To Kokborok Day. Hwnkhe tini twmani bagwi live phaikha. Tini to tongthok sal no hai se, tongthokjaknai din no. Haphano tongthok maya. Tamani je tinini din, tinini sal, Kokborok Day, omo salo no ordek TISF, TSF borok demand khaiwi, protest khaiwi, borokno daga chopra khaiwi, bus bising dawi romjak laha. Thik ase, omo kaisa kok. And ang tabuk si oro room o hap phai bai si. Tabuk oro room o sok phai dro. Boroni town o thangmani. Town bolte je rally khlai thani, rally khlaijakmani o jaga ba Rabindra Bhavan. Aro jaga thangmani tabuk sok phai dro. Khe aro jaga thangwi ang twma twma nukha. Bahai bahai khe nuk phaikha. Omo ang sai khna rwnai. And ang kwbangma news media, social media, Facebook, tei YouTube, tei kwbangma omo hai social media rok bo nugo ha. Twma khe nuk, o rally khlaima jaga bo nuk phailai ha, o social media rok bo nuk phailai ha. Mane rally khlaima jaga nukla hinkhe social media nuknai, social media nuk hinkhe rally khlaima jaga bo omo same to same. He de. Hinkhe ang nuk phaimani, ang nukmani hinkhe ne twma rally khlai kha ni Kokborok sal. He. Kokborok Day. Palai lai kha. Tripura haste, Tripura haste ma nangwi sorkar rok, tei nini government rok, state government rok, borok palai kha. Tei bibinno school, tei like college, nini tei kwbangma jaga thai mano omo hai palaijak kha, kaham kok. Chwng alka state, alka district, alka subdivision, omo hai rok chwng aswk nukya do. Mane palai laiwi chwng kaham kheno nuk bai si. Jephru ani Roman script rok bai swi laiwi, banner rogo je poster twijak, himbotok himphru rally khai phuru, oro jaga rok bo, sorry, oro jaga rok bo nini Roman script bai no swijak khe himbotok himlai kha, rally khlai lai kha, omo hai rok chwng nugo. Success, tar mane no nini district, subdivision, ayang digi rok hwnkhe motamuti kaham no Roman script ni bagwi. O Tripura rajyo ni, Tripura ni je capital Agartala, oro jaga o hinkhe twma nukha, Kokborok sal palaijak kha, Kokborok Day palaijak kha. Fund rok riwi, rang rok rwwi no, rang khorcho khaiwi no Tripura sorkar song borok program arrange khaikha, program host khaikha, rally rok host khaikha, rally rok manjak laikha, kwbangma nini MLA tei kwbangma minister rok, neta peta rok manjak laikha. Tei aro jaga kwbangma student, college student, omo hai rok bo kwbangma manjak bai la. Khe tei kwbangma teachers khainai, swrwngnai, phwrwngnai, omo hai rok bo kwbangma manjak bai la. Khe bo twma nuk sobse sohor kotor Tripura ni Agartala, rajdhani, rajdhani Agartala o si Bengali script bai khe si nini poster twijak, poster o Bengali script bai swijak, nini tei kwbangma banner, sorry, kwbangma banner like kotor kotor khe lama rogo thejak, thapjak, oro jaga bo Bengali script bai swijak. Boni pore nini o je Rabindra Bhavan o aro to program tong, borok himba to himbai kha, rally khaibai kha hinkhe aro jaga thangwi program khlai borok. Aphuru twma wngkha je main gate o wngkha hinkhe banner tongo aro bo je Kokborok sal, Kokborok Day ni bagwi banner swnamjak. Aro bo Bangla script bai. Hinkhe je o rally himmani joto se bwskang, joto se bwskang thago bwrwi sikla rok, bwrwi bwsa rok, borok chwla sikla, omo hai rok twiwi himlaio. Khe o logi o hinkhe bwskango se borok tong, Rampodo song tongo. Norok bo nukbai khna social media rogo omo le bwskango Rampodo song himjak. O himmani banner, o twimani banner o twma swijak, Bengali script bai swijak. Himlaikha, o chini Tiprasa Roman script sanai rok, o chini Tiprasa lekha kwrwng hwnjaknai rok, o chini Tiprasa phwrwngnai, officer kotor hinjaknai rok, o chini Tiprasa neta kotor hinjaknai rok, borok khe nukya de, borok siya de. Chini Tiprasa 99.9% chini Tiprasa rok Kokborok Roman script no demand khlai lai tongmani borok bo sio. Tei mani bagwi Bengali script bai use khailai. Oro no kwbangma kaham khe no oro reflect wngma hai se, oro kwbangma kaham khe sijak la hai se. Je mukhe mukhe jo minister nini Bikash tei nini Manik Saha borok to sawi no tong, Bipin song to sawi no tong. And Manik Saha to sawi no tong, riya, chwng rimaya omo hai rok. Rimaya sawi no tong hai se, clear. Tabo hwnkhe bukhuk bai sawi thakya, bwskango no thepa khe swiwi rojak lang hai se, phunukjak lang hai se. Bengali script bai wngnai, Roman script bai wngya. Hwnkhe tini rally o thangnai rokno ang question khaimani muchungo. Kwbangma borok student rok bo, college student rok bo, school student rok bo thangbaikha. Thanglaila ha. Aro jaga thangwi twmani bagwi poster le Bengali script bai swijak no le twiwi le lama himbo tong, himwi le rally le khlai tongbai ba. Nirok Roman script se sawi tong khe, Roman script se swinai, Roman script se pornai sawi tong khe, twmani bagwi nirok o Bengali script bai swijak no nirok twiwi himwi tongbai ba. Ha? Nirok je Tripura sorkar, Tripura government bai yapha rojak la hinkhe, o yapha rojak mani bono to twinai. Aswk le chwrai khonai khonai le wngya hai se, o bwskango je Rampada song bai baksa himnai, bwskango Rampada song bai baksa himnai sikli rok, specially bwrwi rok, o himwi tongnai rok bo traditional dress kanwi no himwi tongbai bai se, o himwi tongnai rok bo aswk siya rwngya, uansuk maya le wngya. Borok bo borokni mokol tongo, bwkha tongo, siwi tongo, Roman script bai je demand khailai tongmani borok bo khlaiwi tongo. Borok si o banner o Bangla script bai swijak no twiwi himwi tongbai hinkhe tei twma sasinai. Khe twmani bagwi Kokborok Roman script bai rodi, Roman script chalu khaidi. Roman script bai se chwng swinai, porenai, chwng Roman script bai se question paper nang hi twmani bagwi salai ma tong. Ase buchi pai. Aro jaga to ang first o to saka je TSF bai TISF milaiwi si o tini ni hai din kaham din rogo si, Kokborok sal, Kokborok day rogo si, omo hai protest ma khlai lai. Omo hai daga chopra khaiwi bus rogo dajagwi, sikchirejagwi, tilangjagwi nang hai si. So, haini bagwi uansuk bai di hai si. O to kuno politics to kwrwi no. Politics kwrwi oro. Bo se twma dalai, politics se dalai hai se. Student rok bo class 9, 10 porwi tongbai la ha. 6, 7, 8, 9, 10 rok bo se buchibani dorkar omono. And buma, borokni buma bupha, chini buma bupha, chini parents, grandparents rok bo borok bo buchibani dorkar. But buchiya omono. Twmani bagwi. Tei bophro buchi sinai, bophro siphai bai sinai. Bangla script no se twiwi si protest khaiwi si lama himbotok rally khlaiwi si tongo hinkhe state government, BJP sorkar borok uansuk sinai, i support tongo, i support tongo. Tiprasa student rok bo support khlaio Bengali script no. Haini bagwi no o je rally khlai phuru rogo je banner hoite nini tei kwbangma swijak rok twiwi Bengali script bai twiwi himwi tongbaio. Omo hai khe uansuknai hai se. So, uansukdi takhuk tei bukhuk song. O je siya rok, Je uansukni rwngya rok borok uansukya no tong sinai. Borok mungsa siya hai si tei. So aswkno.